Eny ary tompoko lasy tompoko vafaly miarabantsika jiaby agnaty tokantragno am'izao fotoagna zao weekend mangimagnitry ho antsika jiaby agnaty tokantragno. Tonga ny fotoagna zay fagnarantsika ny didicace par téléphone. Namagna loiky miaradia aminao zegny fa namagna vahelzy koa ato amin'ny lafiny tekniky sady izy koa hiaraka aminay ito amin'izao fotoagna izao. Ya zadigna ny numéro zay fantsovantsika rehefa mangataka ny hira par didicace karaha ty dia amezako anao ty larigna finday ty 032 voany ampalibe hoan'ny ramse voany angivy. Igny le numéro angatantsika le hira. Ary na koa anao magnantso amin'ny ty numéro raiky ty koa 032 14 243 55. Ya igny numéro ntsika dia aza misalasala magnantso raha misy nangataka ny hira. Sakakorina amina vahelzy. Ya aza misalasala tsika raha angataka hira amin'ny radio Ravinigoza ty fa aza dignany magnano temintsika hoe aminao koa tsia. Namantsika loika aminao ny fitenenana. Ya efa misy antso mo aza misalasala magnantso fa mandray anao zay aty amin'ny radio. Efa misy antso tonga ato amitsika am'izao fotoagna. Allo raisintsika ty antso ty. Oui, allo, aminao koa tsia. Aminao koa tsia. Aveza izy afady. Avandrano fisaka. Andrano fisagna mirorogna amin'ny andrano valoky. Ie, imy sahel mirorogno hely. Ya, itany misy fozabe. Ya. Ikanjao bengatanao. Mangataka irany ngiarasta ty io. Ozo, ngiarasta zovy zeny. Ngiarasta fo hely ty azy. Za ndraiky fambiza clipinazy ake. Aza, tsy hitany avatibika zegny. Radio kono misy atsika hiavako e. Irany rompira. Rompira mo izy rasta volagninao. Iranazy manankory izy angatanao. Irany rompira le magnano hoe imobe. Iranazy manankory? Irany rompira le magnano imobe. Moby. Iranazy diaby baka mivolagna moby avy fô tsy haiko hoe le hira manankory izy tia nangataha igny. Efizeny fogna tapapity fo mo nde crédit. Azala. Hafahafa koa reky igny va ele. Igny ko nafahafa hely. Olo magnantso olo zegny tokony ohatra hoe irany rompi. Ya ho antsika akagny zay magnantso ava tsara alamino tsara zay hira ohatra hoe mangataka hira tsika irany rompira mob zegny tsisy hira mob izy po isika hiranazy izy magnano mob tsy haiko atoko amira magnano zegny. Misy antso koa ty allo raisintsika ty antso magnaraka ty asa zovoko azy ty ato. Oui, mahenanao tompoko zay aty amin'ny radio Ravindingoza aminao koa tsya. Aminao koa tsya vahely mo zegny. Namagna loiky izy regny volagna zay. Aminao koa tsya mangataka hira zay va ty Andranivalo. Andranivalo? Andranivalo mangataka hira inga solasolany zany ato amin'ny DVD lahaly. Tsy haiko baka ngia solasolany zany andre tamin'ny DVD zany fa volagna baka iolo izovy le sola zeny. Le raiky misy magnano makamo i. Tsy haiko olo volagninao zany Hazala. Makolix. Makolix. Izay ma izy volagninao izy mo le sola. Ya. Makolix. Makolix ya. Iranazy manankory zegny angatanao. Iranazy manankory tsolany crédinao niany. Dimanjato ny vanga crédit ty ma crédina. Tsy mipetaka amin'ny raha tsisy ditiny. Magnano zegny. Alifasy maikimaky fa avy te handihy dady. Tanignesa baka irany Makolix baka ya tsy mipetaka amin'ny raha tsisy dity le titre hiranazy manankory za. Maro baka irany Makolix ary hiranazy jiaby mivolagna hoe tsy mipetaka amin'ny raha tsisy ditiny. Alifasy fa zeny fa zeny alifasy. Zala maro iranazy tompoko aveza mo anao miantso zeny. Anderson. Waziny. Maro hiranazy Anderson ke tsy hainay amizay zegny atao azy hoe hiranazy manankory tsy mipetaka amin'ny raha tsisy dity isika hiranazy misy zeny. Ya zeny alifasy. Disake. Tapah tompoko zafady. Allo fo iky atsika vaty fo iky vaela anapake karaha lasa tsy possible loatra. Tapary. Ya atsika tokantragno anko magnantso azafady lafiky vitintsika fô mba ataova ambara tsara le raha fô karaha lasa zeny disait. Lasa fa. Ya lasa fa be zegny atsika akagny. Allo fa misy magnandefa message ndraiky sasa tsy message fô magnantso. Za kono ndraiky afaka commencer. Allo kana vaela mboma ndesy to fô commence wembaka ndraiky za amin'ny tsy message zala ande antokantragno agny magnantso mba za atao message mazava amitsika zeny igny misy antso koa havy igny ndia soleil aminao koa tsya. Aminao koa tsya. Aveza izy afady. Ava ty andekaleka ya io. Andekaleka?
zegny tsy mahazomahazo antapisigna egny. Da izy zaka. Zovy zany azafady. Da i blaky ity. Zovy? I blaky koa ô. Iranjovy angatahina. Sy haiko magnano anazy fa haiko ndraiky raha zakainy. Afaka olifany. Azovy? Sy haiko olo magnano anazy fa haiko ndraiky raha zakainy. Ataoko zany niany, za takefa nivolagna ete. Asala, hoantsika magnatso akagno za mba ataova he. Olo mandrabeky. Kamasiky mindanao. Arezagna afankalefaka zahay amin'ny radio to zany le makamo. Ako itiky nga raniny. Kolokolako no mapebe. Ako izahy raniny. Saiko magnano anazy io. Ira fatalo zay. Tsy henay baka zahavy baka zovy magnano hira. Nareo ansa da mahita anazy. To da radio vognanay atike. Radio mandeha pily. Tapaho telefoninao tapaho. Aoy. Hitanao na maloiky. Aza de hemboka za amin'olo magnantsognantso. Aza de magnino? Aza de makatra attention be magnani fa tsika io amin'ny radio tsika io. Eko baka tsika amin'ny radio fa za tsy tiako mankalinkalefaka za olo miasa. Radio to radio na anako iosta koa alako ana niany tateky hily koa. Magnanjeny raha ataoko. Aza karaha zegny manao. Renky. Na reny tokantragno marigny iskeziny. Za ka tsy tiako. Kafa agnandefa zegny volagna tsara. Avy koa appel magnaraka ty ho. Diaso. Resagnazy koa. Saka volany keketo ana magnantso zegny ho. Maheza unraha ede. Aminao koa tsya. Karaha za matsiny raha nangodinanao sa raha nagnino. Aminao koa tsya. Akory vavanao ko. Hirangatahina volagno. Za toboka anao zegny karaha magnano masiaka. Za zany mangatrika hira. Fa zany baka agnantsovanay hira. Magnantsova izovy amizay hiranjovy. Izovy dizigny zay tsiny. Za isang zika mo tsy voafidinazy ala. Hoaro. Mbasa tapako el telefony tao fa nasiaka ndraiky anao zay. Hembo. Anareo magnatiny radio ravidingao za koa zany magnano mamoamoatsy ampagna aminahy. Ary indrindra maniky zany journaliste loïc igny zany andeha ampakitry tension anazy. Za zany tadiavinao pakaragny tension. Aminao kagny fotona aminao koa tsy ambesa antsoviky hely fa mahita zahanao da ambesa mahankily fahiky fa. Nagnantso koa ty. Mbola numéro taky. Tiaso. Resy mitohony. Allô? Allô? Alfaseky hira. Aminao koa tsy alô mipodiany malao. Hazana. Anao mangatika hira sa tsy angatika? Anao zany managna digny thème. Aminao koa tsy alô. Aminao koa tsy agna. Allô alfaso amizay hira angatahina. Koa tsy aminao minaha aminao ziniany to. Za zany mangatika hira za e. Zany baka agnantsovana ana angatika hira. Akory fa manoratra anao ka As. Za zany mangatrika hira ny farala. Abake ako nitaino ka fa nanapaka na. Iran farala manankory zany baka. Ambes baka malo taino malo. Farala abake mangatrika hira le tot zany za. Abake mangatrika hira danduchka zany. Abake mangatrika hira ny taxi zany za koa. Izafika hely zany hira ny taxi. Abake hira ny mankolix zany ny zavana tagnatin'ny davadela haligny. Tsena zafy koa zany alifasovakagny tsy mipetraka amin'ny raha tsisy ditiny jabako. Azafady aminazy anao. Sesy vovokira na mo raha manankory loatra. Mangatrika hira za anao mangingina malo crédit to anahy zany telefôny anahy. Azafady amina. Tapaho. Tsisy manapaka telefôny zany fa izy ko. Le raha tsy tiako zegny le raha ataonare. Radio nahy. Radio to mbo radio nahy koa. I radio to zany anahy zany nivangaigny tamin'ny vavy tato. Radio kagny zany anao. Anahy le ato. Afindra postina, azafindra alefa postinahany. Zafika ndrena tsika zany mba misy carte. Alefaka carte izy kofa tsy tianao. Alefaka koa zany jiaby nangatahaka taminao. Anao zany izy kofa mafy zany anao miboava agnatin'ny région koa anao. Eky aminanty boavy zay na ho ana mangina e. Anao mba tokatry na antiboavy na antida. Miboava koa anao, miboatsika isoma hela kety. Ake sady ake ndray zany iry akoho jiaby na akoho tsisy ake. Ake ahosihosy tamin'ny tenako ake anao. Tapako izy to za tsy ahefa. Hoantsika tokantragno any, ambara eto amin'ny fomba ofisialy fô. Ivinogny radio to e, tapaka manomboko zao. Aza magnandefa amin'ny poste. Point. Va hely, malakilaky tapaha emetery. Aza la maître.